าหึงมีเหตุผลโอ้เรื่องนี้สำคัญเรื่องนี้สำคัญขลังธรรมดาเบิกกันหน้ายึงสำหรับไอ้ไว้มวยยึงมีเหตุผลคือยึงมีคำห้อยยึงยังมาเห็นยิ่งถ้าดอกมีเพลย์เพลย์ได้นะคือยึงมีคำห้อยจังบ้านปอนเถิดจำปอนโอ้ยเถิดจำตามาดอกเมานี่ตาเยื่องมีนไฮท์พอลที่ขนมกาสมตรัสติกได้ใบมวยเบื่อตามคำดังพิจารณาเยื่องมันมีนไฮท์พอลที่ผมมูลไฮใดตีมวยจำแนกดังในการเกิดกันน่าจำแนกดังในการเกิดพอเยื่องมีนกำรัดไฮท์พอลในการเกิดคือมันบานพอลจันคือต่อแต่นั้นมีนไฮท์พอลในการเกิดนั่งขบูเนี่ยนั่งเรียนบานขบูมันประกอบท่านเรียนบานติดมีนไฮท์พอลเลยมันได้ยื่องมันไปเรียนในสลาตียื่องก่อนแต่เรียนตามตามโปรดมีนยื่องเรียนสตับเนี่ยเจยื่องอ่านสะเพอบอบอ่านสะเพอการจอบอ่ะนั่งมนุษย์เธอจะใช้อันสะเพอเธอจะเรียนอันสะเพอเธอเรียนโรคแก่หายปุ๊บพุบเธอได้พลกุกยิ่งจำมันพลิกมาเยอะนั่นคือ I am the source of everything อ่านนั่งบานในท่า everything because of me บานในท่าปีนั่งคือเธอจะมีในครองคู่กับบ้าเบอร์สันจะยื่นมันจะบ้าขนมกาสอนทานขมิ้นแต่อะไรก็ทำเธอขมิ้นจำได้ดังที่ก้มสอนทานวิ่งมองจีอะไรสอนทานเด้ยังบานอันรู้คนในจีก็ไม่พิสานนั่นคือมันเข้าเด้การนายื่นตัวสอนทานใส่มุ้ยกรอนแต่ลือแต่เกท่ากรอนแต่คือหนึ่งเนบานในท้าวิ่งเหมือนเมนจิกาสอนท่านในตรมตรดีก้มทั่วไว้ดำใบแต่เมียนคือทั่วไว้อ้อยเมียนประหยัดนี่คือเมียนในท่ากอดบานกอสร้างครูนกอดอ้อยคลายจีกัมปูเนี่ยเมียนปันแต่กอดดักหลายหนึ่งก็ท่าก้มทั่วไว้ดำใบแต่ลุยดำใบแต่พระแต่ทั่วไว้อ้อยเมียนประหยัดนี่คือจีกัมนาตีมวยให้กัมนาตีปีคือกอดตั้งแต่ในเย่ทามเพี้ยซากอดใบมัดปันได้ยมจ้องอ้อยประโยชน์แต่ไม่มันเบาเพี้ยซาใบมัดมั่งกอดในเย่ทามมนุษย์แต่เมียนไฮพอลคือจีมนุษย์พลีเพลอมนุษย์ได้ขมิ้นชันเตะคือจีมนุษย์งงเงิดงงงวลมนุษย์ได้ขมิ้นสกดายคลาหานคือจีติสกอเมียนในทางมนุษย์ได้ขมิ้นสกดายคลาหานจีติสกอโยอย่างไม่ได้จมปัวเนื้อขนมกลมดันนั้งดำใบโจรมช่วยคอสังไปชี้ชี้ตะบอยยืงปัวตรกแปะปอนหนังพิบจีเนียเมียนก็โดยจีพิบจีเนียเมียนกลมปูแปะปอนหนังสมโนตีมุ้ยก็ท่าเบอร์เนี่ยไอ้กลับเตอร์เนี่ยไอ้จะจีกลมปูเนี่ยเมียนนะนะไอ้จีมนุษย์เจ้ามีสิ่งพอได้มาก็มันนั่งบ้าบ้าก็ทาเบอร์ไหนสลับห้อยตรอบไหนเนยแต่ชีกัมปูเนี่ยเมียนไหนคือมันดูจอมเสียดนะยืงมันยศเลยสมนุนนี่บ้าสมนุนนี่ผมบ้ายศเลยแต่เปิดตื้อยืงกลัวแต่สลับแล้วใบดีกอดให้เนื้อซอตรอบฉันกลัวแต่เล่าอีมันนะจังสมนุนนั่นคือจอดเนื้อสมนุนตีมวยหนึ่งไงอันตรงแค่ในชีกอดมันเอาดำไหลลุยนี่พวกกอดจังเย่ทาเบอร์ไหนจังกรุบกรองแบบพบโลกไหนกึศลุยจะทอมไหนกรุบกรองแบบพบโลกบานที่จังอันจะรู้จริงคือนายกิดอัมพีประยอยสังกุมหนังไงนายกิดเพื่อไว้ช่วยดอยพบโลกบานบานที่อันรู้ขณะที่จ้องในยิ่งทันลุยนายมันถือตกวิธีลุยนั่งเตยตั้งอาเปียวัดนายนำมวยได้เปียมวยนายสลับพอยลุยนั่งวินิสอลจังขยมไอ้กับเพียบกับนัดนั่งครั้งยืนเคยเปียหนังวันออสการ์เปียหนังวันโนบายนะดีเปิดปัสเตอร์สักชั่วโมงหนึ่งนะปัสเตอร์นั่งชั่วโมงด็อกเตอร์ปัสเตอร์นั่งมาโนบายนั่งก็ลุกโนบายหนังวันโนบายนั่งคือพอมันชั่วโมงโนบายไฮน์หนุ่มวอนออสการ์นั่นก็ลุกออสการ์นั่งไงอันนี้ให้ได้จีดเทอรี่พออันดรูคานาจีได้มีเนมินสก็อกกี้ก็ทัวร์ตามนั่งอ่ะให้ไปให้เจียวีคมันสกมาท่าเออมันดีวันไหนแบบท่าตะเกียดิบ่ายมันดีวันไหนแบบท่าตะเกียดบริษัทจะมีลุยมาปอนเลี้ยนบ่ายปีมันเธอโดยอันดรูคานาจีอ่ะโดยเธออะไรเนี่ยออสการ์ได้นะอ่ะกับอาสันจับมือสันนะจับมือสันปัญญาไปให้เจียบ่ายยื่นอ่านจะเพิ่มหรือบีบนั่งเฮ้ยยื่นโยธาชีจับน้อยล้อบ่ายยื่นมันเพื่อโกมันกาเอ็ดนะแต่ขยมเหมือนบานซ้อนในยาดอทนาโนงเต้กับปัญญาเอ็ดลิกขยมกับบานปรับแต่โกนขยมคลาดได้ขยมท่าลุยไอ้แต่ปรังลุยไอ้เนี่ยอนาคตลุยไอ้เหมือนในลึกขยมไงในแต่จำท่าไปจียื่นไอ้ในจมูกขี้เปย์แต่ลุยไอ้เรียนเปย์ในไอ้เรียนพอดไปให้จีในไอ้เหมือนไอ้เมียนวิสนาหนึ่งตัวสู้ด้วยไงนี่ในไอ้แต่ปรังหน่อยเรื่องลุยไอ้แต่คนใส่ขยมกับบานปรับกับทากอดมันเอาขยมขอจัดได้ตั้งปีอายุดับชนามตะบุชนามคนเสียยุ่งกับฉลาดนะครับจังยังเมื่ออันตรูคันจีกอดเมียนทฤษฎีนั่นคือกอดชีมนุษย์ได้เมียนชันจากผู้นะบ่าบ้านในทากอดเมียนมหิตากอดทั่วหุ่งจักรสโลดายนั่นคือกอดจับดาวตั้งไปตู้จุดมาละหดดอกกบกรงได้โดยที่ประมาณเดือนไปพบโลกโดยที่สามเชียงสามสิบพิโรยได้จ้ะเหมือนธรรมดาได้นะกบกรงได้เชียงสามสิบพิโรยลูกพบเหมือนธรรมดาได้เบอร์สำหรับชีวิตยืมเหมือนเนี้ยกมทาลอยมวยพิโรยยมทาเอากรุบกรงใส่โซนจอยโซนปรามดงในมวยพบโลกเตี้ยยืมทั่วเหมือนบานทองกอดกุกรงได้ไทยหรือพบโลกสามสเปรย์โดยเฉียงสังตาเบื่อยื่งโยมอบอสลายเป็นสังตา
chấm nô mà bớt tiền mình xem mà đấy bớt tiền nào mà mình xem mà quạt đấy hãy từ đầu pí có quạt này dây đen cay đấy để có thà khi ban mưa môn đường màu nó khi ban mưa buộc nhom chồng mưa bị đào phù cụ ấy nó đã cay nhiều khi nhom mưa ảnh trụ khăn chi mưa siêu cho mưa ấy chứ na nhom mưa tới cũng nhom nốt nhom ban khơi tới nằng tới nằng à lấy là cụ anh xua bị chấm bệnh nằng quạt này dây pizza à có sạp á bà cứ thà mình nuốt đại mình khá han hay mình nuốt đại mình hay phong cứ chỉ mình được phơi nhưng mình hiền tham phì phơi đấy, khai kinh sợi ao, nhưng còn là phép thành chết thả, khai hán nó cứ bồn cậy nên chìm một đại. Thoải mái bởi dương mình khai hán con cá thui cái cá sẽ mui, khiêm tình nề, miên phò sẽ đại dương thở ban chuột chơi đi. Mình nuôi mình nhé, bởi dương nhưng cái thai dương mình ban chuột chơi nên cái cá thông, chẳng hại nó có dương khai chi thì mình nuôi chuột chơi nên không cua xa mình nhé, đối mui chuột chơi sầm đập luôn ai này. Chẳng chuột chơi mình trả nó cái dương chuột chơi sầm đập luôn ai, chuột chơi sầm đập cua xa dương, bởi dương bậc cá dương chuột chơi sầm đập. Không sao mà cung xa cung nào mũi rồi mũi của chuột chơi nên không bật tê phần dương mũi nhưng chưa tha bởi dương miền phía khá hán miền tự thua dạy cả chấm nét đăng phân ná dương miền phía khá hán dương thua cả tỷ chẳng dương thật miền khá hán hiện phải chôm hiện lạc bóng hay hiện thua việc bàn dương khá chưa mình nó chuột chơi bàn phố mình nó bởi xanh dương khó là chấm nét nên phía bà ra chơi nên dễ vất dương khá chơi mình nó chuột chơi phát luôn anh dương thật chăm tha dương chi mình nó lên bằng co ca đậm bãi to đo mình nó chết khang bạc là hơi chẳng bởi cái na dương mình bán bằng phơi cái càng như nên mọi chuột chơi sầm đặc luôn ai thế nếu không cua sa dương miền đầm lại mực sấy nha ai đang khai thì chưa mà nuôi mình nhé và ra chơi đang cua sa kia ở đầm lại dương mực sấy chẳng ban dương khơi và ôn khai khác nhưng từ xa chật chật còn chả chả bị đám có thà mình sấy vừa chỉ cần chung nè đại không mình sấy dương chuẩn non ní có thà quát mình đầm păng đi sna quát từ lớp đây quát đi tụi bây thà quát ca mó đây quát miền cỏ mình khát đấy bởi cái na dương trai đuôi đấy cứ kỳ thời từ mười nhiều dương à cả na dương thua say dương mình miền nam đây vị trí kể từ mười người dừng chắc ban không may say cho nói quật khai han quật miền quật ở prang riêng prang phơi là ngay nên không nông bọn đại dương cung chiêm sao rạch ba không ai cầm phong từ lượng tầm cao nên sơ sợi hay nâng chùm run ao đôi chùm đánh lục chùm run ao sợi dây cho ban at least có chết ha sắp phía đôi nên dương cung tiết chẳng bài thai dương mèo ca chơi nên sợi dây nâng hay pa nhà ha hướng miền hải phòng ó rương này sầm khăn rương này sầm khăn khăng không mà đá bởi cả na dương sầm rách say ở vây mũi dương miền hạt phò cứ dương miền cầm hoài dương nhưng mà hiện gì thà đó miền phía dưới đấy nè cứ dương miền cầm hoài chẳng bán bao thời chạm á bao nổi như thời chạm ta mà đo màu ni ta ở dương miền hạt phò thế không ca sầm rách dịch đây ở vây mũi bởi ta không đăng phía trên dương mình miền hạt phò thì phố mua là hai đầy tim mũi chấm nét đăng này ca kết cả na chấm nét đăng này ca kết phò dương miền cầm rách hạt phò này ca kết cứ mình bán phò trên cứ to tại nên miền hạt phò này ca kết nó có nè nâng riêng ban cấp bộ mình phải có thằng nè riêng ban tích mình hay phò lệch ban tai dương mình bay riêng được sala tê dương còn tới riêng tam tam phò được miền dương riêng sắp nè trẻ dương an sập hơi bộ bọt an sập hơi cá chó bạn nâng mình nói thở thì sẽ an sập hơi thở tới riêng an sập hơi thở riêng rô cái hai bọc phúc theo đây phò lệch cũng nhâm trăm mình phải mà giải vấn nâng từ I am in the source of everything à nâng ban này tha everything because of me ban này tha pi nâng cứ thở tới miền được không khu có ba bờ sân chỉ dương mình chấp bác không ca son đặt than miền tẹt lại co thầm thở mình chậm lại đang tiếp công son đặt than vì mỏng chi ở lại son đặt than đi chẳng bán anh đủ khoản để chi coi mệt sao nó cứ mình khâu đi cái na dương từ son đặt than say mũi còn tại lư tại kê tha còn tại khơi đường nét bàn này tha vì mình mình chỉ ca son đặt than để tâm trời đi chẳng nhưng lại chấp bác nhưng đang đấy tha dương khơi nhất tha sống bay được không bọt là mơ mũi và đi chạm bàn chào mỏng xua tha chơi cấm quật vô chào đã cúc tại tam đạo bài ca phật lý đấy ก็มาด่าตามนั่งตีชายกรมก็พิจารณาเลือกผลิตไทม์เตียนเมียนประเดี๋ยวนี้เมียนชายกรมเมียนเมียนเดวินท่านองเตียนพิจารณาประไทม์ตะลือสำนองเรื่องในมวยในมวยชีวิญการด่าตอนหนักกรรมการด่าปีนี้ตะลือมนุษย์เขาปั่นนังให้ในเมียนเขาคิดนะบ่าใกล้กามวยในคลองตลาดกาเมียนเมียนเดวินต้องสองคางเมียนชายกรมเมียนประเดี๋ยวนี้ในเมียนด่าการเกิดเขาด่าตอนหนักกรรมมนุษย์เขาจ่อดมร้อมยืนก่อนแต่คืนใส่มวยยืนคืนท่ายืนคืนกีท่าลีกีท่าย้อมมาสิแม่ขยมสับไงขยมขยมหักโดยจีคืนจราจรหึงมวยเตี้ยอัดคลายจริงหันนั้นปอบปอนใส่จามนะสอดง่ายยืนโจทย์จัดเลี้ยงโซเชียลมีเดียเฟซบุ๊กจามเหมือนเต้นนะขยมมีโอกาสใหญ่ไอ้เนี่ยดังอ๋อตุบใบแจ้มันแจ้ถึงจำโดยจำนวนหนึ่งเนี่ยไหนเตยพ่อกระดอยเนี่ยไหนโจตะคอมมันเกย์กระดอยจามะกลายนึกสำคัญนะคือเนี่ยไหนพ่อครูนไอ้กลมโยมันเตะซาเทนนะเอาทั่วจีจัดไอ้ครูนไอ้ดาวเกี้ยมันดังไอ้หัวหึงคลาออกมาหรือครูไอ้จมูกใบเนี่ยหึงคลาเปย์ยังตาเลี้ยงเรื่องหนึ่งไปกะลังดังถึงยังใบเนี่ยได้ปันใต้ขยมมันสบายชัดขยมโยต่อพอใต้เนี่ยได้ใจกรอมเปิดประกอบคือใจกรอมปีเนี่ยนี่ปีเนี่ยเนี่ยดังเรื่องปีเนี่ยนั่งเนี่ยดังเรื่องถ้าเข้าโดยตรัย
có bàn tay khi nhóm tự phóng ôi mà nữ mà liên nhạc thua chơi chơi cọp đại kê mình đang ấy. Chế căn chương khi nhóm tiên mình đang ấy. Chẳng bài thay nhạc phóng ní cô mình đang ấy. Nhạc đại mà thua chơi cọp hỏi input time thua comment và time cô mình đang ấy. Nhạc đại đang ấy cứ bị nhạc này. Tam bất đập nó sai cứ nơi lưu bị nhạc này tiết đại chơi chơi cọp bất bật thú nơi không hát ca nâng. Chúng ta bị nhạc đang thua chơi cọp mình trời tiết. Cho tầm rõm từ nhạc đại khuôn ai có đại kê tha. À ní có bọt à nó mình cua chỉnh châm à nâng vượt đôi cặp phơ xó. À nó thèm phật. Trâu hà mà lúc lạc vượt đôi cặp phơ mấy cặp phơ đang rừng ấy xó. Mà nâng cặp phơ xáy. À nó nơi dây mà tăng trời phỏng. Nẹ phô nâng giờ lẽ. Nhưng ta vô mà tê mà hà chôn mà thưa chai cọm. Hay mà tê mà hà chôn khuôn ai mà thưa chai cọm ai bố côn mà nẹ phô. Tiếng mà đang rừng ấy khiêm cao đai chả quát trô từ comment từ rú chứ. Mẹ không nhau khiêm chúng ta có thể phóng lên sau, ta sẽ cầm phát nha. Là ta phóng cứ bảo đại chơi. Phố bê đây, có mà nhóm phóng bớt bác bóng giấy, rõm bóng giấy. Ờ, bóng khôi lên nhóm người ta nè. Ta bớt nhóm má, bóng bóng giấy, có mất bài chất. Bóng khôi, thường bản năng sau còn cô ta phóng. Ai chậm nốt với chỉ miên cực miên đó là sao. Hai mở nước mà lên nè, đây comment ở nhóm ớt bán phóng. Miên bên được phít. Phố ớt đăng ấy, comment lên. Ta ấy nè, nè đại khôi chất nó cứ mở nước. Đại khuyên giả lai nhỏ rộp ản mà nữ đại dương nơi không dùng cung cho mùi khí nha. Chẳng cứ phải chặt màn tên công dô để tới thư trà gồm. Thế này hãy đại ảnh trúc khả năng chí quạt kết cho bác. Và thả bởi cả nà dương xoan để than xa y màn cho bác lô hóa hỏi dương thừa xa xoan phiếm dương tới kìm mùi nụ đại. Vì phơ nâng cứ khuyên kết thả chậm đất nhân lô. Chẳng dương công a xoan để than đương phía hỏi. Những đáng hát xong bày đặc biệt là emotion nó dương tục bạc bán nè. Nhóm của tôi có đây bằng đại dương ảnh đi dương cách bạc thôi emotion nó là khăn bằng tên hỏi. Sao chứ ông bì vì, ông bì hẹt phó này vì. Nhóm miên nẹ thua ca cho mùi khuyên mà cho nuốn. Nhóm chọc màn phiếp mình bảo ở đây chẳng. Bạn tay khuyên mình như take action này. Bạn tay nhóm chạm mưa gọt, nhóm cài gọt cài gọt. Bạn tay mostly khuyên mình đang tha giang mách. Cứ phía chân nẹ đại thua ấy nó cứ gọt take action mồn. Gọt hạ đôi chỉ run khuôn gọt tạo đó. Cả lãnh của thân nạ môn nhóm việt. Môn nhóm thua phẹt mơ. Môn nhóm thua ca thầm bài chật. Vô thông bản ác ca thầm bài chật phó nhóm bơ mình cúp trong chối khuyên mình nghe xâm rác chứ. To thầm miên hát phó thầm thớ nó hành chất nhóm cuộc trong ai. Dương tới chia mà nụ mà nè ai. Phải từ lưu hát phó thì chả nào ở quán cục trông chối. Môn đừng ca xong là than đã cầm hốc từ lưu xây mùi. Hay miên trầm mặt ca từ lưu xây mùi. Cảm ơn các thầy nhóm trong đường bệnh sáng tích nhá. Bộ mà nước hạ ACDL nâng miễn bệnh khác dương xâm ra chất lươn đài. Và phết mà nó á, chẳng nhóm kết thạc cầm ôi đi bê đi nâng ở miễn si cho được khá tới nhóm kết thạc. Phát hỏi hàn được phê bàn chân mà. Tì mùi ai nhìn ta lúc bần đất cầm bàn đồ khơi vì cầm lăng nì ăn nụ phiệp viên đỏ cha mùi. Để ai thà bê đầy dương khai tới chìa mà nụ đỏ ăn miễn hát phó. Nụ lúc anh rì khăn chí thà dương cư chìa mà nụ phì phờ. Hay mà nụ đầy khám miễn chăn tẹ. Cứ chưa mà nụ ngủ ngực ngủ ngủ. Mà nụ đã khám miễn sẽ đầy khá hàn. Cứ chưa tiết sở cổ. Cả khách khóm được có cả phát nhà từ bỏ lục Andrew này đây. Cứ lục tay anh ta khách khóm riêng sốt. Khách khóm phơ cá. Hay nâng khách khóm xong rộp luôn. Ta cả khách khóm chẳng bày này. Lục ọc nhà mơ khơi nhạc đôi mà đạch đài. Ai thà viên miên phò bởi dõi được có viên miên cầm làng ấy. Nơi khăn ông cả để thua ở con xâm rạch nụ phiếp chục chi. Đó ở cha bóng Phật nơi khăn ông phục phản đầy bỏ dường đi. Xong xong chơi lỡ ở nhà ở dọn dành hàn. Bạn ở con nơi xâm nụ và tọc tiết bà. Xâm rạp bây chụp mệnh. Khách khom liên sốt phục khom và khách khom phục cá hay nâng xâm rộp luôn. Nếu cứ chịu bạn khử bà. Bởi vậy vì phép chốc chơi rồi bỏ mình cực kia tầng ớt ca rinh sốt cứ chỉ bạt cử rồi bỏ mình hết ấy bạn chỉ sạm mà đôi mình hết ấy bạn chỉ sạm mình bỏ ca đôi mình và hay bởi dân dưới ông bị thó ai thả đời xa tế sát tranh mình nụ đôi xa nhà và mình nụ miên ca xa nhà trong trăm mà lo chuyện nhiên lo chuyện có bàn tay trong cơ thể tụ mây mà nó miên và nhà cha là ô bà cả đời mở sân chỉ dương ở miền ca đến sốt và ở miền ca khách không đến sốt có mình bà cái đây chẳng nói cứ ca đến sốt cứ chia mua là than cứ tầm bốn hồi để vừa ở dương ai chế đừng ai tầm mẹ tầm nông ló ai đâu xì ai vừa ấy bàn tầm ó vì vừa sẽ tôi nâng ca đến ở vậy được chồng ai vừa bàn nâng dạy bà ở vậy để lục hữu ai chặt chay cầm thì nhịp bà cứ bởi xin thì dương ở ban riêng thế và dương ở ban riêng thế tại dương ai miền thay này ở anh ấy trông gì từ riêng tôi nhưng việc thay riêng được không tin đi mình trăm tế riêng ở so tập văn năng thế cứ riêng ru nơi không chịu vật áo chịu vật bờ xa riêng ru nơi không chịu vật riêng chịu vật ở bờ xa vậy mà tha tao chịu vật bởi dương tất cả ấy dương tất riêng nặng
chi vật mình đúng mình trời ca từ bóng lá cứ trời ca chùm nè đắng nay à so sa chiết khuôn ảnh chẳng hai ban ở quốc mà đai rồi bỏ dương cứ ban bình chôn dương tới sờ lá tăng pin hạ mặt thầy nhận tôi hai đại dương riêng nước mình mình trong tập pin chôn sờ lá hai nút thì cứ mắt pa ở quốc mà đai nứng cứ bừng riêng dương tăng pin dương à giúp mà khúc chiền ở riêng hai mắt ở riêng hai pa chẳng tăng ở nứng cứ chia mua là than cứ nơi xịt thật đầy lõ đó là bỏ mình nút chôm này đằng tăng ở đại ca là người không luôn mình nút tăng chôm này đằng à so sát tăng chúng ta đang phải càng nghĩa cứ việc cả chỉnh vì cả riêng nếu không bỏ bút ở sát sát có bỏ ông anh gì ông phí bạ thì dạ tiết thua đầm bây trạc đắng đầm bây chốt chế cứ trời tìm mùi trời miên hay tạp bạ thì dạ tiết thua bạ thì dạ tiết thua cứ xâm đại tạo ca sắp xa riêng sốt bảo khi miên bạ thì dạ tiết thua có khi miên ca bạ thì bạ tiết thua miên đi theo bởi dương ạc ban riêng sốt dương mình đang thả tự bạn đã bạn nhưng mà nó thấy ăn quạt chẳng mấy hai bữa sinh cho mình đâu mà nè nó ở đây chưa là điên sao tại cái do từ phơ chịu bọc cả lực do từ phơ chịu đầy cụ thế chẳng cứ chăm bệnh nè à ca khát không biết bằng tay điên sâu nè tôi giờ quay được trong ai chưa đang bàn lo sập ngày ní viêm miễn ca mau trong che nè và vi chia ca ca lang để ca chia viêm điên sâu tăng bị computer tăng bị pizza ông lê tăng phải ra thay tăng bị ca pizza ca tốt tầm nẹt tầm non mà cả thiên cục cron rồi gọi cái nạn này ấy tầm ó nó cứ tớ ca riêng sâu tầm ó từ khi ông anh vô cái ca ngay bàn đọc sau này đi chứng là ca khách không riêng sâu nên cứ chưa cả ta sống khăn bóng phát bóng bóng đọc đi hơi trong thọ ban phải chạy hỏi thật bóng bóng đọc này ca riêng sâu dương mình men ai để chụp riêng nơi xả lá hơi dương phải chụp ca sắc xa thế dương ai chúc riêng nơi sở lá bán tại dương mình ai chúc riêng riêng nơi tia bán thì bà chứng cứ ca riêng sâu nơi tia cứ sống khẳng trong cơ thọc ra về xa tạc chúng mình lại nẹ riêng nơi sở lá thì tại chúng lại nẹ riêng nơi tia từ bình thì hết ấy vì bố nẹ riêng nơi sở lá cứ có riêng nơi chùm niên ai cả tế bỏng ra cả nghe vần tay nẹ riêng nơi tia cứ chỉ ca sắc xa riêng sốt sao chiếu cực và bọt sống công cực và bọt ca nghĩa đã gọi trời phở sao chiếu cực rừng vì bọt bọt là dô bài vì bọt sẽ tự kênh sống công sẽ tự kênh bài cho bọn dạng mạch dô bài dạng mạch hay sử máy ca lý cứ ấy hói chứng vì ăn miên nơi không xả lá thì ạ tầng ọt nâng chứng cứ chùm nét đăng đảm miên nơi không xả lá cứ kì ban dô bò đảm miên bì sống công hàng cao về update bình chô tự không xả lá nâng chúng sử dụng số data sẽ là ban update watch năm thế, còn ai thì trong miền tây dương này, để dương thử sắp xa đến số bị group mà chật hàng, tam sập hư, tam Google, tam Facebook, tam website, tam YouTube, tam sự khác sẽ là play chỉ trả tiền. Hay trong trong của bạn chấm to nơi bị robot ông nhạc, khách quản giấy, nẹt crew đồng đã khách quản giấy quản giấy thấm hết, quan thang. Công chú riêng vẽ chúc chơi giật khá xa la chuẩn bếc thua ở dưng và ra chơi thua ở dưng là ngôn thua ở dưng ấy trong đó thằng ngày nít trong bản đọc bản đá mình núp bản đá bàn cướp ẩm bi chùm nânh phẩm má nê và bơm đồng đá nơi xâm tha kia phía chướng trong giao hủy tật thay xâm tha kia nâng bản xâm khăn phát nọt cầm nâng vì chi chôn khmai bọc trong nâng cứ ai tự chìm bản đúng nét để ác phí vọt để ai chui xâm cung bản và chẳng hãy bông phong thử riêng sâu cực rương thằng ọc và mỗi tiền để trong trong phải chạy chạy tốt là ca riêng sốt bằng hồn riêng sốt ở trăm trâu không mình thằng ai tự dưng riêng sắp hơi ấy của dương an sắp hơi ấy của dương an no và hay dương riêng nó cứ riêng phi mình luôn hay mình luôn na sốt tự dưng sắp cúc dương tự riêng này cứ riêng ở sắp hơi ở trâu năng ở vây để của ở chỉ cô đã được bỏ dương trong ô thọ thà bằng hồn dương chẳng khai tự chiên nhẹ mà tập hình bọn phụ ông ăn tại sập hơi và lâu luôn bọn phụ ông ăn tại sập hơi mới cho mình cứ ăn ăn sập hơi bị cam này về chỉ xa thiên nã ăn ăn sập hơi tiệt tô nâng cao tâm mẹ tâm nương ăn ăn sập hơi bẹp quan nâng cao luôn ông bị ca khlo hạ thể chỗ này chẳng cứ trong nhà ca riêng bê kha dừng riêng áp phải giàu trong prau phía xa ta bê kha dừng riêng áp phải giàu đời xa tại dừng riêng hơi chậm này tăng tăng ó nó dừng về một prau ca vì ở apply chỉ mùi nâng dừng phải chậm bón thì đến ấy đại miên phải giàu tam đặc trong đăng nơi sọc cứ cái mình xây riêng chùm điện trà này cái côn cái đông khang ná thì rung được hàng nặng
đông từ hàng ná rồi từ hàng nằng hay tập về sự mẹ dương với dương riêng chầm rồi hay tập về dương mà bay trái nơi lơ nơi thạ mùa là than ở nơi còn sệt lại nè chắc à dương riêng vì môn móc sai bạn na bạn này hay vào thua là bao phải kế giờ mày cứ lo giờ mày cứ bắt đầu từ lơ cà riêng nơi hàng trái từ na của căn sập hơi đây từ trong thọ ban được láng vật thế Israel cái căn sập hơi cả đố đó lo một con vật thế Israel cứ sập hơi sẽ khi như tại sập hơi rồi hôm đó vật thế nó cứ chấp bắt đầu khi thợ bồn sập hơi bồn sập hơi cứ vô một đặt tam phơi đối chiều từ lê đối chiều thôi từ lê là từ lê sập hơi và từ lê sập hơi và dương bồn đấy bồn sập một bồn đấy coi dương miếng cam thì ẩm nán đấy bồn đấy đối dương ở toàn ban phò phò sa cam thì ẩm nán đó và chẳng hạn cứ cái này cứ sủng khán là sủng đáp mong muốn để chọn khai tới chia nè chụp chế chọn khai tới chia bọc qua lại cái thành công từ tour score off chán cứ đặt hạt rơi từ riêng cột cái lại chẳng off hơi riêng ở trăm cô đã riêng ở với đây chấm đánh riêng ở với đây miếng chọn và hay chấm lấy tí pí khách không thôi cả trâm từ riêng bọc qua nát trâm từ riêng số chế đằng miếng chấm nè đằng hỏi mình ban khất khao phơ cá mình thấy mình ban ăn ở quật có dương mình ai chụp chơi bàn này bị buộc hiếp chụp chơi để bọn sầm đại nó cứ bạn này bắt hỏi những bạn để giác hay những bạn cứ dương riêng hỏi dương ăn ở quật hay bị dương riêng hỏi ăn ở quật dương ăn cơm răng răng phơ rồi cứ dương phơ đấy tại phơ ăn ở bị chật sầm nô su thật ta dương chụp chơi rồi có ăn và cái lại này trong tay tay chụp rồi ở bọn dương miên ông ta ambition mà hay chật ta đó, cứ ao miên mà hay chật ta, ao miên cá trong ban vật vật còn, ao miên chăn tẹp vật vật còn, tớ dương ai khát khao phơ cá nghe ao ọc bị chết ọc bị bẻ đồ, trong ưu tả họ mong phò nọ đi trong phải từ chiều việc mình mà nét đâu bao cái anh chị, đập pin chắn ạ, mong phò nọ đây ăn được quá thế, vô rồi, hiện đang nghe thà đập bay khai từ chiều nét bao cái này dây mà nét nẹt tới ăn sập hơi ban tra nẹt tới ăn một bữa ban tra tập đi chấn chuột đằng lại nắng hết phần tay ập từ phở sườn nô su thà tao ai chụp chơi bàn thế chấn cái lại nữa cứ mình nô chỉ tu tới tơ cái lại nắng ai tơ cái lại nắng ai à ca khất không prang prai nắng và prang riên riên thằng ngóc nỉa và không prang prai riên à phần tay đó bây giờ phở nó cứ chành cái niềm rồi và chành cái niềm rồi và ai biết khá ha bằng phần nào nỉa hay là khủ cứ nét nó ta bậc cài nơi sờ lá có riêng bậc cài té đâu phải bay kia để dạ phải buôn pram cho nam cõi sạp tạ sơ ớt bậc cài lúc ai chạp ram chụp chơi chiên mình chứng trong bị trẻ thập phải khá dừng riêng bậc cài té dừng à sạc mà phải ớt bậc cài coi chuyện bao nhiêu hà này vấn thế cái này dễ thà bởi sinh nhật sạc mà phải bậc cài ai vừa ở dưỡng bậc cài riêng mình ở bậc cài riêng mình cả thà bạn này đời sải ai dừng riêng phí bởi sợ lớn prom our mistake learn from our experience chương riêng bị bỏ phía sau riêng bị cầm hoa và bao giờ nữa ai và chương hay cứ bị chạm môi tiết để tha cả nghe bằng riêng mình luôn chương phê khác bằng phôn môi chuẩn buôn riêng tớ hay có thể sẽ hiện ảnh vào đây đó thì thưa tử trong thời gian cho sạc sạc lá hay kêu bộ đồng đá nó có tăng thì dây thà bà sân chỉ nẹ trong chụp chế hay tới tại hiện phơ sạc cam mặt hiệp bà sân chỉ sạc cam mặt hiệp để nẹ thưa tử nộ thơ tới bà rải chơi hỏi nẹ mình sắp cứ nẹ tới để thơ nè giờ cái mà phép tương lai nè để nẹ thơ tới bà rải chơi nẹ mình sắp cứ tới để thơ chứ cứ nẹ miến cái hiến à cái hiến thơ cái khom à cái khom thơ ca cái băng phái nha và đôi trong tay thì lớn ưu tử hoa cha hơn mình tên đẹp quan nâng à ca băng phái thơ và phép chụp chơi viêm mình mến từ lớn tay từ đây nè cứ từ lớn sẽ cảm mập hiểm để trong để cầm nạp để trong lọc sâu vì chỉ cả cầm nạp vì ruột phong có đôi chi vì chỉ riêng cả vật phò nên nẹt khác ban tại một riêng sâu che đang hay bậc cai từ sậy và nếu không cầm nạp đôi được hữu bớt vuông à riêng cha riêng mấy nhà sậy lơ vơi riêng thò vì nấy nhà sậy bảy nhà che chăm tích chăn chỉ riêng phòng ra riêng đại ở cha từ cả vật bạc nè chế chăm rót mất bọc cất là o cua chế lòi chế xua bật thọ bật nhập nu hai là o chăm là o xong bị đập tài ca bật bát cơm toàn thà cơm toàn thà bật miên nẹt chế đầm đây tài mót tài ca ăn quát bật cất ất ca ất miên bật giói ất miên phẩm xa nu lộc hai thà a cha thật thay được gọi cha thật tham và
toàn khủng. Chẳng biết đâu. Quạt chè, quạt đằng, quạt ấy, quạt đấy, quạt chè thành dây. Chẳng khi chuột bỏ quạt ăn chuột chơi. Vì lúc quạt ban trầm tái, à cha ta thấy không? Và chẳng dây sấy của quạt đằng vì quạt sao chiêu chơi, quạt điên chơi, quạt tái ăn ban phơ, đừng ấy chuột chơi. Chuột chơi, trời miền bắc để chát. Cứ gà điên sốt, trời miền bắc để bắt. À, nên này bắt bắt nên này gà để cắt không đằng trái phơ nè. Và cứ bờ ăn sạch cam hết bạn. Ok ham. Ở lùi no work no money no money no honey và chẳng vậy chứ ở phơi phong cho bạn say và chẳng hay cứ cà phê sẽ cam phiếm để chỉ đường sống khăn bằng phớt sầm đập chụp chi trong chi vật và hay chúng nói ti bảy chia sầm nói sầm khăn để trong cả mười yên che sầm rộp luôn hay nay từ lùm từ lấy nát được cô gặp lại đi tiệt thong nâng ca sầm rộp luôn từ tam ca vừa được bọc chồng cứ sầm rộp và sầm rộp cột rụp hiệp tiền được nông cua sa tôi tiền được nông cua sa thầm cua sa tôi trong sầm đại cả đo sầm cung cua sa bò dướng luôn nơi chung bạc cùng bạc đái cua sa thầm được nông sầm cung và chẳng ca luôn nơi đại dưỡng che sầm rộp luôn cứ việc tha sầm rộp thôi ấy sọp bởi dương mình sọp vì chừng nghe chừng ngang việc tớ việc cha mùi tiết tha cho tấn tạm bọc nó cho sọc tạm tệ và chấn sầm mày ca ná để dương thử tránh sầm mày ca ná để dương mình thử chảnh tiếp quan năng bởi dễ ẩm pi cả lại hiệp chụp chơi hiệp miền bàn với việc sầm rộp luôn đi cứ từ lời tràn rường và từ lời tràn rường tiếp quan năng ca dương bởi chứ mà cha cầm hôn đặc nông bộc lực thời sầm rộp luôn chẳng mạnh công ở ngay bị bộc lực về phơ phiếp sầm mạnh là bao dương chúng mình là bộc lực tớ dương ban po là miền mà cái đây sẽ lạnh bị sầm chết bị bộc lực là bao dương và anh ấy cứ ca sầm rộp ớt ai nghe tháng anh thật cái anh mới bị côn chảy nè nơi ngay à nghĩa đây đồng này thông thông bằng một kỵ một kỵ luôn bạn à nó cứ miền đây dương ở toàn chết sầm rộp chỉ mỗi sự thành công thì việc sầm rộp và mùi tiết đặc trong dịch lấy cho vì vua là đôi chị hiển kỵ mong này luôn á và cứ sầm rộp chỉ muốn những sầm máy cá cả lại cái sạc đặc trong cầm môn thọp ở vừa đôi chị bọt sầm phiền hết được mùi được khu mà đoạn đá cứ bẹp hoàn năng sầm máy covid đấy ta chịu cảm dương của vừa bạc ra chân cả nó trong miền đôi chị pram bò và chân cứ bẹp hoàn năng sầm rộp chỉ mỗi nửa càng nghe cứ sầm máy cá đấy sầm máy cá covid nhưng bởi dương ai chịu vào cam để viết bắt po khăn chỉ mỗi nửa covid dương thử sầm rò hay thật flexible thử che bot bán chỉ mỗi nửa sầm máy cá này và bot bán chỉ mỗi sầm máy cá nó dương hậu si ấy vinh độ ấy vinh phơ ấy vinh đầm bay tốt thôi chỉ mỗi nửa ai chịu vào cam dương đại mình toàn ông nói po chỉ mỗi sầm máy cá covid nè và sầm rò luôn từ tam sầm máy cá đôi được trong lực lượng Pino kia chỉ đạo năng ai to tay sầm rộp tay sầm máy cá nó kia tay cá ấy với đôi tẹt to năng bởi sinh chim nẹt năng nơi tẹt rồi ở tóc tóc nè tay ở toàn kê đi chứng pass app đôi cam mồn trong mình phải giờ tận mồn ít trong trên màu pì cà chuột và chôm cà nghĩa có chơi vô mà đo ở mặt tê hết ơi từ công bộc bạc từ mình chân trong thà lấy còn mà vú dương châu cả đặt làm là món tê hãy sọc chặt chi pass để mà sát tê chụp đai ở trên mình tích bìa cả lạnh cả đặt làm năng lực khơi tốc tốc hãy đập về tốc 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 viên miên à hai tốc viên miên đi tốc tốc viện chặt phong tới đập về vi ấp miên à ấy bạc trong quả đà hụt tử trong thà này ấp chế ấp đẹp chân đập về dương chi tự tốc tốc viên miên ấy bạc là cũng đó và bằng dương hay phụ ấy dương thực ca sản tiếp tục rồi mà dương đại chứng dương chỉ bằng chứng khơi nhá bởi dương áp sầm rộp luôn sầm máy can đi màu chiếc pass app dương nơi tệ à tốc tốc nắng áp toàn kê từ cục của anh ấy không là chịu cảm đấy và ok tệ toàn sầm rộp mười tiệt cái lõ máu dương chỉ lúc tệ áp che tầm nhẹ tầm non lúc nay hẹn uất tích áp sân chui chết ở đây còn lúc nay để ấy thì ở dương áp chui chết chứng cứ bê khai dương thử ok sầm rộp luôn tịch thử sầm rộp luôn rộp đang chịu muối nâng phải đây và buôn phong đài và chợ đất bờ dương chui chợ đào nôm chợ đất và buôn chui chợ đào sốt chẳng thế mà
bởi dương bậc căn ở trên sầm rộp tam khía bậc căn riêng luôn đó ok thì bạn anh đưa sầm rộp tất bằng từ phnom chắc thôi mấy đam mê sầm rộp khía ok tài liệu tịt mau chun chun một phần từ sầm rộp tới một phần chun phần anh từ từ tầm một phnom tới ok anh ấy hay thạc cả cả sầm rộp luôn ok chắc đời sao tên đây sầm nuối được chỉ vào to tiên chắc xong soi cặp cặp phần năng chắc bài chẳng có quân được cô bạn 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 ở con chân sầm po hờ cá châu rùm bỏ sai chỉ bị xét từ lơ cá khất khom được cá lại nhai chặt chẳng bay rồi bỏ lô Andrew Carnegie lô nhà John Sehan các bạn ơi đầm lại po từ lơ cá khất khom chẳng bay chỉ bị xét khất khom liên sốt ai thay chưa được phục nè vay vay group giáng hơi tại tp cứ từ từ khất khom thuê cá từ bị chèn là tập hồ hơi chỉ bị xét có khất tư để khất khom sầm rộp luôn chẳng cua xa tối chẳng cua xa thống chẳng sùng cùng cua sát đang sùng cung bật bật con ở dương có tới để bệnh si tới khi nông ca rô si bỏ dương đang bị cho mùi bọc lắc đang bị xa máy ca được các lạ thị xã có đôi chìa ca tâm nạn tâm nôn xin xin trong cơ thạc với đại lộ ở nhà bàn châu rùi mít cư chỉ thiết châu mùi đó xâm khánh xâm rạp ở bọn ôn chôn rùm chìa đỡ bỏ dương đại công phương tại xoay rô plơ tờ lợp hiệp châu chí ta có trời khách khom vầy tạm bọt bì sao đỡ bỏ lục Andrew hình chí cư trời khách khom bấy khách khom riêng khách khom thơ cá nâng khách khom xâm rạp luôn ở lời nước trong sông an nhà châu ta đo cô ca đặc nôm đỡ bỏ lục Andrew nâng tè mở đón lục Andrew bên cô ca đặc nôm chung nguồn pram cư thơ ở lớp nâng thơ ở hút, tí bí vị nị dục lơ khuôn ánh, tí bấy bắt đọt lơ rương thề mũi, tí buôn bạc thân ác hút, hay nâng tí pram song tờ lọ bình. Chân chùm bút lô cọc nhá, bàn mơ khơi tờ lơ cô ca tàng pram ní, dàng đôi mệnh đá hơi vì ai miền ở vấy đại ai cực tha sông khán nông ca chui chùm rồi nông ca đặc nòm, chỉ vì xét ca co sang phiếp trên nẹ miền, tờ cầm bù lô bò, chuẩn chết khám ai bò dương. Xông xông chơi lô cọc nhá dân sinh hàn bật tỏ. Bạn bạn ông quân tràn bạn này xin lỗi và to hay có khai đi chứng bạn viên tràn vì mà hạ sát thầy bị phục lốt để đọc về đi ở toàn miền mà hạ sát thầy na để miền lôi lực cọt đấy bị buộc cọt miền lôi tràn và hơi chỉ mà hạ sát thầy cùng rú hơi miền biển nước không cả đất nước bị phục lốt tại mà đó bạn tràn mình tên nước không xin lỗi tìm mùi nhất cứ rừng sầm khắn bạn hơi trong tay để đặt tên bộc lực có đôi chỉ nhẹ nghe cầm càng nghe bộc trong nơi chúng mình đi sang mình tên bị buộc trong bạn thôi được này và thua ấy lớn nâng ấy khua mình thấy này khá nông bờ sân chỉ nâng khá xa bàn môi dù mình khởi tham mình bộ lực bây bộ phê chỉ tu tử bộ lực là ưu đó bạc hai quốc pram rồi thế sẽ cả một phép xử mà đập phép càng nghe bỏ quạt nâng cứ quạt đó pram rồi thì hay bộ lực môi chân muôn tiết quạt phơ từ trâm tay bạc hai quốc pram rồi hay bộ lực mà nẹ tiết nó quạt phơ lăng lơ pram rồi thì tiết tuộc bây chỉ bạc hai quốc pram rồi cả đời nên hay thật phơ ấy lớn bởi nó không phép chỉ đã đăng nóng cái thác đa môn kê mùi trong hiện cứ trở lại thua với ở lực kỳ và chiếc bóp thì sao trong lực hữu tiệ tôn nâng trong thua ca tập 4 nó không có lãnh cam cục phí và hơi trong nơi dạp bê tê mùi chân nằm ở đó thế cứ trong màn tư chiếc vật thiên cực cổ nơi tí nục vì bố trong màn thua cái ca nghĩa cho ra ơn chiến ca nghĩa đã cổ môn đã ỏi cứ mong phẩm mùi dị tu tới cái chánh tại mong phẩm bơ nơi mong phẩm bầy đưa còn lớn nâng trong bàn chân bị càng nhẹ rồi hót đó thật cái quạt đây trong khi trong nâng bạc nâng rồi ngay quạt thà cả thật cái nó còn gì xong đây giặc rõ tình á cả nó chuyển nón nâng cả khi mà tập bóng cái hàng mê đọc về chân hãy mình thích tiếc quạt ra xong đây hãy mình thích tiếc trong một tâm tâm tê mê trong thuộc càng nhìn tích tiết tham phất mình chỉ càng nghiệp xong thế rồi hót đó tràn đoan phế quạt đây trong đọc về ngày mùi trong thuộc đọc cả đòi dục quạt thà cơm hôn anh thế men cơm hôm nay tiệt sân này nhưng thà ăn ấy thì chứng phía xa còn ạ cọ còn tay tự chất còn lo cho trong được tiệt ăn du của mán quạt bàn đã lôi chất là cả anh tộc trong thua càng nghĩa nó cứ pi liền riêng cả năng đặc biệt chứng trong cái do lôi nó tộc còn là nghĩa mà vĩnh còn có chạm làm xua lôi nó trong cái do lôi nó cho mà chun quạt và top pi nhom ban do lôi ấy quá sai lầm có quạt hai nhom được chuốc và quạt nhom ở cục cồng pram sa kha hai quạt pram bị hết phao đại nhom và đại nhom đại nhom lang đầm này nấng quạt thả bong sấy kháng mốc nơi mốc ốc phi hương nấng cứ chỉ bong sấy chỉ đôn môi quạt đại lụa ấy van chặt quỳ nơi mốc nấng quạt khơi giật cam mà biết bốc lực tầng o hai bốc lực chỉ tu tới mình ôi
hay ta mê chênh bát cứ chập đám chùm cơ bạc này thì chê cái này rừng ấy xem xê chạp chạy chọc này. Tại sao mẹ chống cứ chống đách đầy lại cứ chống nơi thật phô ca nghe rồi bọc chống hói chung cá thì chui phô ca nghe phụ quá tiệt thật nạp bê là phụ quá thật chê cái này hay miên thì sắp sẽ đến mùi nâng đằng quy nâng hàng mốc nâng mê máu ơi vơi à nâng gì thoảng thoảng mê máu ơi vơi đọc về chắc bạn cũng nói rút từ cả lại càng nghe riêng khứa. Tại sao mẹ chống cứ mê nơi mấy mê trên bát mấy cứ chống phô chân hay miên thì lơ và miên tận lực chẳng cứ dân phơi ở với ở trên chân pop top snow từ dân từ chiều mà lúc đã miên cả quật cuộc rồi hồi đó cục như là khai chiên mà năm pi năm trở nên trong phơi ở toàn đó mà năm trong khai thời chiên nè cục cồn và chẳng hay ní còn cả lại ní cứ chiều đường sầm khánh này đại thua ở lớn ở khăn tới chữ tu tử bông phôi dân phía trên nè bông phôi dân phía trên khai tài cai trở nên phải khai phần năng phần từ đó nào tiết à cái ao hành má nè ở tận làng việc khai phong ở tận làng năm nay phong và trong thọ bao cầm hôn tăng bị trang bị quan phẩm buồn hay trong sự phi bộc cái lúc phải trang đại chứng nẹt khắc chung máu suy bạc khai và tam phật bạc khai thì ao dương tam rồi cả ban mà quan cả ban tam quan cả ban mà mơn cả ban phi mơn cả ban này tại sâm khan thật tai dương phu sở giờ cái khơi nở và sâm nhập trong thọ bao si chủ mùi cái bề khá là ở đây trong đạo tuân phong vì pro kệ đăng tháp bề được trong chập đạo phơ ca nghĩa từ trong mình phơ kịch ca nghe bọc trong này đây chỉ tu là thi là bọc trong này xong bây giờ xong hay cả đời trong miền cầm ca nghĩa để sa kha bởi vì bị sa kha đây lâu tẹt là bởi vì chất độc sa kha này và mà sa kha giờ miền rọc rồi và rọc rồi phải nghe không cần luôn cái ca nghĩa từng ngõ nông tam bất trong mình tự thời tư yên cho tâm đồng đã còn thế trong trâu tại chui chạy ầm lấy vì cũng bị chìm bao vì sao bất ra bóc xem để xem thử inspire quá thử motivation thử lớn tức chất quá thôi mấy ấy quá chưa là tầng ọt này và chẳng hãy cứ ôi phơ ca ấy lơ để xem tay pra biết tha chọn chỗ chế đa môn kê môi chìm hết đây gọi phơ ấy lơ hot top snow và anh cứ chia chấm lại tìm mùi và chấm lại tìm pí chấm lại tìm pí mà dục lực hôm nay thế bây giờ lực hôm nay nãy cái chuyện rất quan trọng này bởi sự nghiệp cho bộ sai thứ bị ai nâng chuyên cho mọi đặt hàng lớn khác bị đua bẹp quan nâng bị thao về để dục lớn luôn này nấy cứ chỉ cao về để dục từ lớn chậm này bằng phòng về để dục từ lớn bẹp quan nâng nhiều lúc cứ từ lớn luôn này nhưng cứ chậm này bằng hay nâng ca từ mẹ từ non từ lớn càng nghe chắc trong dòng bị cao về để dục lớn luôn này sự thật bị thao về để dục vinh này thầm mạnh cứ chỉ cao phát đo rồi có dương thật vì này dục lơ khuôn ai cứ chỉ cặp bao lâu khuôn ai nơi khi bị chìm ra bởi dương thao vì này dục cao xí dương chẳng ở cao xí nó đi chìm ra dương xung khăn thật tai dương chẳng ở khuôn dương đi chìm ra từ lơ ai mui và dương cứ dương trai tại do pe và lia bỏ dương cứ vì này dục khuôn ai cứ từ lơ ca sắc xa đến sâu pe do pe và lia nắng từ chuột từ mẹ từ nô nước nó mà ha thấy chỉ tu tới cái ở có tay bay chạy để lôi để quạt ban mà rồi phía rồi màu nắng có thở ban chay màn phía rồi sầm rập à ha không cho phải chạm tháng ấy và màn phía rồi sầm rập tục về để dốt và màn phía rồi sầm rập cả chú sự cúng và màn phía rồi sầm rập tục đầm bay cà phê khuôn chứ về miền cửa sơn chấm lại tiệm và màn phía rồi sầm rập tẹt tôn nắng cao về để dốt lơ khuôn ấy nhỉ đôi chân này lôi tôn bay từ pram phía rồi bay từ pram phía rồi nó không cao về để dốt khuôn ấy cả đến sốt thôi đôi tì tì chia cho sạch sạch lá có đôi chân nát chuốc nè thông thông nào tặng ọc à đi hơi cứ chia cao viên dục lơ khuôn này đầm bầy ấy nơi bê khuôn dương viên dục lơ khuôn dương bán chả ơn cứ ả chi vô cám mà dương đi chậm ràng đây trong thông này dây thà muôn nâng viên dục ả chi vô cám cua ta viên dục lơ khuôn này sạch bởi dương ọt viên dục lơ khuôn này anh tế cứ ả chi vô cám mình ai viên dục bán tế bị bố dương chìm mà chắc đây cao viên dục bởi dương ọt miên luôn chìa nạ viên dục hóa ta dương giao sợi tư viên dục và miên kia xua xùm nô trong thà lục hù bảo trong chìa nạ phụ ca nghe trong xo lôi ạp cháu tế trong xo lôi hay mà con là chìa nghe ta trong cua độc xì ấy chùm lối được trong xa lôi tư nốt trong ọt pram qua thà ở nãy giao lôi nâng tư tinh bà tập hoa luộc do lôi từ tinh nu hậu sinh như hậu sinh nu ọt này trong bạn đòi xa tại đăng thạc quát chỉ nhận phương ca nghề kỹ trong bạn prap thá do lôi mà quan là nâng á đà riêng ở lôi sân của bạn này mình đây thà
đau tới sắp xa đến sâu đau tới chụp nạ miền phai nạ miền nhằm bay khá tư phai mất phía đài qua kron kron chương dương khá tư vô lôi nâng tư tìm nạ thầm đồng tự ban cầm nất tự ban idea tự ban bỏ bị sót tự kê đúng không hãy xong lôi tiết tư về đại dương viên dục luôn dương nếu không khua các ba bởi dương bố phênh tạo chùm nạ đăng này cao viên dục miền chùm nạ đăng này không miền bỏ miền cực kron này không cao rô xì bên nó hay chỉ bên đã xong là mốt nó không ca rốc xì ban hay tại bởi dương ở bên này dốc luôn này phóng dương ở bên chùm này tăng lên lên nâng phóng dương ở bên này thật xa là thiết bỏ dương á vì vì ở bên này hả bị bên này dốc nó không nâng hay dương tới khiến nạc bên này dốc ở thân thì và dương nạc nạc trông cá mà nạc trông sẽ sốc chảy ở bên này sẽ chết nạc xài dòng ca từ tung đỏ hay xa ở qua từ tung đỏ mà và tận bán và khả năng bán vì ở bên này sẽ chết nâng á chẳng cứ nè nâng ai khai từ chia nè sai trong ca phơ đòi mặt chật bà nó vì lúc nào tại quạt vì để dục luôn quạt sân từ luôn nơi sọc sai sân tới từ hiện bạc sân tới anh đang từ ai quạt tung bà hàn ok anh đang trong những dây biển sầm anh sầm đẹp bóng ôn dương chỉ tu từ phố nhưng khi việc mình khác quạt quạt những dây biển phải chạy cái tê chớ nè anh trong khoảng này trong phải chạy từ việc mình có đôi chỉ krum đồng nát khác quạt chia dương là dây ăn lệ chia dương là dây say đầy để sắp tới thả lối á, nó khi trong trong phải chạy anh sẽ thả nè, dương là dây bịa phải chạy cái tay phuộc phuộc lối lối sầm đạp nè đấy, có cái nè để lối nè để chạy đằng hơi, chương cầm thì để dương trong chạy lấy dương trong trong chạy lấy là na sắp đạp, chương cứ trong chạy lấy ao nè on sắp đạp, nè cro sắp đạp, chương bên nè on nè cro quạt chạy đằng chơi chơi tế, chương ở tế, chương cứ thử cá prapi na sầm anh quạt dual từ và chương dương mà chạy lấy nếu cứ mình chạy lấy ở nhà miền sạp thế anh ấy chia sẻ không một sân và sân trực trong này giấy lần lúc bản tay vị trí cá phân về đây trong thọ comment tư và sang ăn khá tệ tôn nâng ca Tesla của đội kia này Tesla giờ là thua chơi hay đập về bỏ sạp sai chấm ca ấy chương tư ca vô đang một con sơ miến ta có sạp vô ăn anh ấy ở đây trong trong giấy phía xa đây sầm anh đồng bây giờ nghe sạp bạn ok chấm nói và top tiếng nó là khổ cứ chấm nói bắt đầu lời rừng mùi nước cho màn bỏ sài hơi ai thà mà lòng tích của bạn đấy mà coi sao cho màn lùm bắt được cả bắt đầu thấy chấm chấm nói tí bốn mặt thạc pua và mặt thạc pua này cứ bàn lớp vận tải ở bàn lùm ẩn sầm đẹp cho mà đó ngày ní miền mặt hẹ chả ăn cua xong đấy qua tháng cái cảm màn năm muốn là xị bài tam trăm hoa mùi ấy sao hàn ấy sầm nang mình tên à vì sao mà lúc mơ mình khơi men còn thì ta sầm nang chấn á và chấn pet pon nâng sầm nang nhưng chưa tham mà đôi chấn sầm pi bon màu còn tại sầm nang nếu mình chỉ làm đầu tư đọc ram từ một phi rồi trên này sầm nang bằng đúc còn tại phải sầm phi rồi này sẽ cam một phi bỏ mà đôi giờ bị rồi bọn sầm nang cam mang vị chiến cam chập bụi nè mà này thay dương xong bụi ở đây tất cả nam mùi nốt cứ dương miền nói phan nam mùi nốt cứ dương miền là phan nặng hay dương bật to chúng bởi sinh dương miên là cam chắc hay ở miên cam thay và to là o tế cứ dương đừng o cam mà này thầy dương miên bồn ca chiều mà nói cứ ca đại bồn này dương miên ông nói pho là ca trong cam mà dương lõi lõi còn tác bởi dương mắt áp với tiết cọ thì chìm ra anh thế vì ưu tờ hò thả phê nó dương miên lùi là dương phân phải anh cửa lò má dương miên lùi đọc mơn là phân tác bởi dương ăn miên áp với vọt lùi nâng á dương lùi nâng tới chiếc thơ compound ấy mùi thơ chiếc investor ấy mùi sau thật đọc mơn là nơi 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 tận đại ở đây đi từ room từ room từ room từ này giang nam mới dương được nhà đài bây dương dương ăn áp thì vọt luôn dương ăn phần phải thế à lại nâng cao việc chỉ bài nhà tăng cứ bắt đầu trong bắt đầu từ lời chỉ vượt bọc trong nhưng bắt đầu từ lời càng nhiều là bọc trong từ trong mình là tập hợp thay này bờ sinh chỉ dương anh lại nâng lại lại bật than đó của đó và thấy và bật than không buồn thấy sản phẩm trong được trong màn thợ chạy lệ nước nông Facebook được còn khá bao sản phẩm thế được trong trong thôi tiếp ở phòng đại trong thôn làm bay miền mộc mọt đồng kê bị đuổi tại trong khăm mà kê đã cả trong nơi riêng tại tôi tại sân bay cho trong tăng chất trong tới chiều mà đâu mà nè để ru nơi không sùng cung và ở miền đầm lại tạm giờ thì mỗi chui cua xa còn ảnh thì pi chui mà nó để chung bên luôn thì bay chui sùng cung hay à cả và tha tầng ở nông viên mình cả đang để chạy toàn thế cứ dừng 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 thời băng phái dừng cất trên bị bẹt đồn trong thọp lơ rương rồi bỏ bật thiên thập đại sa rót âm rịch và để quạt lang chia bật thiên thập đại âm rịch nơi
lúc Bill Clinton bà lúc Bill Clinton để cướp crong ẩm nại nằm đây nằm trong tung chân nam một quan của bộ đội Hà Chiêng và cứ vào vọt quát và trên pi con cá sấu sai trong cả lúc Clinton đôi chia chân nam pi mà đồng pi bòn này bờ Abraham Lincoln chia bởi thiên thập đây xã rốt ẩm đây chi sai sập pi lúc Bill Clinton ba nâng được trong chân nam và hai chục pi bòn được có cao chiêng này bà cứ chi vật thiên nhiên thập đại sa rốt làm break chi ti sai sự pi nắng bà chơi Clinton hái mau chọn cả bài yêu bú đờ bài yêu bú hái mau Obama hái mau vật thiên nhiên thập đại sa rốt làm break chi Sam sập chiêng Sam sập cùng bài lục bà Abraham Lincoln là nâng coi chuẩn bị cả sự co bà con cả sự có hay ok khi mà chia sẻ cái này nó nhiều cho lắm thì nên thật đây một còn thế con chỉ cả score mà này phải pe nó qua từ tua từ nhà bát và ở pichon I can đi ok bạn con từ tua từ nhà bát pichon I can đi khả năng con chuyển đến sáu trăm tỷ pi đây và cứ lục bi hiện toán á và chứ cứ con tay giờ là pe để chạy nhà bát nó cứ cho I can đi tay giờ xua để sắp tặng hoa tha what is your goal in your future mẹ trong phương anh hay là con đó phải chúng con làm theo want to be a doctor, lawyer, businessman, rồi có ai xem như vậy. Đó phải chúng khỏi có su, the last one su chúng khỏi nó cứ từ đó luôn Bill Clinton rồi. Bill Clinton, what do you want in your future? Do you want to be in your future? Chẳng cứ Bill Clinton là in my future I want to sit your place before I am 50 years old. Chẳng khai là cốt trong trong khai chi vật. Anh em chẳng coi cái lại lục ai đúng và dừng giờ sắp nghĩ để ca tăng chất muốn được cho mà vũ ha sạch sẽ trong trong coi cái lại lục ai ni sắp chỉ chát ban tia đầy sau cửa mình chỉ ca o sạ tổ chỉ ca sau chấm o nhẹ sai chấm cá mình ai khai từ chi bị thiên tập đầy tìm phong có ban khai từ chi bị thiên pro thiên tập đầy nhằm phật của con đời xa ấy đời xa tại con miền cái đây bậc nào group hiệp chốt chi rồi bỏ nhẹ đập nuông có đôi chỉ nhận miên ở lớp bị phục lộ ăn miên ở đây bật ra buộc công sừng không ở sát hạ nâng khai từ chiếc bộ quân ở trà và xong bây đẹp buôn mát đầy dương màn mơ khơi nhé để lưu ra thằng ấy nhé đời xa thông mà hãy đi sợ để con miên tu sẽ nằm say miên ca bật ra mua ta trong áo bị phục lộ lưu đời chốc bảo bền chốc hoạt ra trở lọc và bóng phong tổ cô rây đầy chỉ nạp bảo ca ơn dân họ ta prap kia thắc chấm nâng phơ kêu đại với ông ha pin nẹp bóng phaon prap kia thắc pin nẹp bóng phaon nâng chuột pin phớt còn ai bậc cao chưa nào bạn nẹp bậc cao xem chuyện cứ so tài sĩ bậc hết manu đại miên mà hết chuyện ta nâng cao bậc nào cuộc xong bây để bậc quân chưa mình chả để ai ta đăng chưa bậc quân để lô chưa phải nhà thất phong cứ sần xăm ba là mấy buôn ở xăng khay mình san cặp tớp ai ta đăng chưa bậc quân hãy bờ sân chưa cao bậc nào tích ta ai chở lại pê đó tập buôn ở xăng khay đấy sự nô số than mua xong khay của mà cứ tràn chân nè cứ ruột cá để mua trong đang thả mua xong khay của mán lực hữu sẽ xây lệ mua hói lệ xôn mà rồi sai sập xôn anh cứ xăm mua xong khay vậy tại bộ bút muốn xong khay nâng bộ bút tại bài nhà thất phong tại bờ sân chia sẽ thi ở vị địa thấp với nhé lưu chuyện năng phẩm bay xong khay sẽ thiết thất đập của mỗi ở song khay. Vấn đề của Phật Samana cô đóm nơi không phật tập cặp này cứ buồn ở song khay. Chẳng cứ bộ Phật ban tăng chất thả tu bay chia trở nay về phần na du phần na cả đời của tôi tịch tác đăng chia bộ Phật đam bay ở vị này giờ sát nâng ạ từ ruồi cha âm bị sực đầy túc nơi không vọt song xà đam miên chia chia điệp chia thị nơi mờ nạn đằng ấy. Chẳng cứ ca tăng chất ca vật na tăng ở nâng ruồng tăng sát na có miên ca tăng chất của đại lúc cũ chấp đam cầm thì rất tali tiền đi trong chưa tha chỉ ca nghe mũi đại mình nên nghe sâu rồi thế ca nghe để chấp đam tập bóng cứ chỉ ca nghe để miên là na công trợ miên sponsor miên na support đi miên supporter na chui lúc cũ thế hai bờ mình luôn miên chăn tiệt năng bỏ prathna tu tiếp á anh chọn lại cái miên sao anh chọn lại sự cung anh là o sao miên na công trợ sao like facebook học mà đong rò ngay nhầm bị nó cầm đinh đạm miên nhầm bị thiệp ở cha chơi không biết bên nào là hay
còn ta bơ sinh chia nẹ nô là dây rương a hạ phía xích xì hay kê nên dây bì nẹ mô cha mình thật hay bơ sinh như khu ở miền bạc thác khu hóa kết giả lại nâng á phải chờ cầm thế ní ở miền đó đọc đọc chân ám là khu ná hả lớn đọc đọc mùi chân ám mà chụp vào đọc mùi vậy bật bật ở đó nâng ấy bơ sinh chia chia mà nốt đè kết tui mà tôi sẽ mẹ chung là được nhiều hỏi ngày ní bơ sinh chia chung ở miền mà hay chờ ta nó không ca chui sừng cung nằm chết chung đầm bây trâm tại cặp bẹp cua xa chống chống mặt răng ở trên này pê chẳng hề mà ha sợ thấy nữa là bị bộc lộ được nia mà ha sợ thấy sọc mai được nia xưa tha rò ngay nữa kịch mày rò ngay nữa sọc cùng ở mong được thi hay nâng bill ghét rú của thằng nữa sợ thấy từng on nâng bởi xin quát chốt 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 phơ quát trăm để dừng giả cọ sao thằng cọ đây si món á cọ đây si rò chia tiết cọ ở đây hát đây mà cọ nên tập răng cứ mà hay cho ta làm bấy sòng cùng chiết nè mà hay cho ta làm bấy sòng cùng chiết và ok chấn anh ấy cứ chia chia vay được trong trong phố cả chạy đây ta bờ sân chia chọn chụp chơi trời tạm miếng cái đây bật nà và cái đây bật nà thấm sẽ cam cả kết thấm sẽ cam một phép thấm kết tối sẽ cam một phép tích là tập hợp tối chẳng cứ tới tầm miếng ca bật thà thông mới có hai thà ca bật thà phù niệm đặc trưng thọ này dễ tham bờ sinh gì dân vô lôi tư bình vô khẩu si thông thông cứ dân thật cả lôi dân thật cả bong buồn quan tác quan thật ca kết thông sao ni ở miền ở lôi sao hạt ấy bằng dân mình hiện kịch phép chuộc chế phép đi chầm rã ấn phép miền bán việc cả trên việc ca bật thà phù năng chỉ muốn sân bản tớp dân ai chiên thật đó ca sắp xa liên sâu ca prang prang thơ bởi dương âm mẹ và tha tầng âm nâng á là dương thầy chỉ cô đau thông môi nâng á cứ dương ở hiện phơi ở riêng gọi hiện phơi gọi phơi ấy gọi tầng âm biết rồi thì dương không biết cái